felis anochi y alabes un bon siman na bo nos kerido televidente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, 27 di januari 2025 y mi tin e honor di presenta pa bo e edicion aki di bo E-News pa Energia TV. Laga nos pasa mesora ku nos titularnan. Na Boneiru, ku e periodo di awaseru i oumento den kaso di dengue, e kampaña di konsientisashon di salubridat públiko lo intensifiká. Den region, preis di gasolin i diesel ta oumentá, tarifanan di koriente i awa ta baha. Dia di Betico mester inspirá e komunidat pa sigui ku lucha pa un desaroyo positivo. Na Hulanda, VVD ta boga pa medidanan mas severo kontra korupshon den e paisnan Karibe Hulandes. Riba tereno internashonal, Presidente Donald Trump a imponé sanshonnan kontra Colombia. Pa e fanátikonan di deporte, den La Liga di Spaña Atlético de Madrid a empatá ku Villarreal. Asina ki nos a presentá pa bo nos titularnan. Permití nos un espasio komersial, ora nos ta bèk, nos ta kuminsá mesora ku nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich, ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Pa bo ku awor a drenta den sintonia, bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. Dunando un rekapitulashon di 2024, diputado Anjelica Cicilia indiká ku proyektonan grandi riba desagwe bibienda pagabel tabatin prioridat. Ta kontemplá maneranan di optené mas fondo pa sigui ku proyektonan konkreto pa e komunidat. Sí, si nos mira aña 2024, anto bo wak e prioridatnan ku nos tabata tin aña pasá, mi tin ku bisa ku un punto grandi di atenshon, si bo wak nos infrastruktura en general, ta e punto di desagüe di di awaseru. E problema di desagüe ku nos ta eksperenshá no solamente riba nos kamindanan pero den hopi barionan na Boneiru. Esei tabata un punto hopi importante den 2024 pa nos traha riba dje. Manera pueblo sa nos a traha riba proyektonan grandi pa traha riba e planifikashon pero tambe saka e e proyektonan di barionan manera por ehèmpel Kaya Tre i besindario i tambe Tanki Matrimonio pero tambe un proyekto manera Kaya Apelsina na Rincon kaminda pa hopi años semper tabata tin hopi problema di awa. Ta proyektonan konkreto ku nos a traha riba dje pa asina e ehekushon den 2025 por tuma lugá, pa asina nos kuminsá den e barionan ku tabata tin hopi mas atenshon òf problema ku ora awaseru kai ku hendenan no por yega nan kas pa traha riba esei. Pa 2025 esaki tambe ta bai keda un punto di atenshon. E magnitut di tur e proyektonan òf e grandesa di tur lokual tin ku bai pasa, tambe tabata hopi importante pa buta énfasis riba nos presupuesto, pa wak kaminda nos por haña espasionan pa asina haña mas fondonan pa nos por traha riba mas proyektonan konkreto. Esei tambe tabata un punto hopi importante den 2024. Tambe otro punto ta e proyekto di bibienda pagabel, kaminda tabata importante pa no solamente informá Eilandsraad, Konseho Insular i nos pueblo di e planifikashon i e plannan ku nos tin pa bai traha riba bibiendanan pagabel konkreto pa nos hendenan. Tabata un logro hopi importante ku Konseho Insular a stipulá e áreanan di Dawari i Rincon Pariba komo Zonanan ku nos a bai traha riba dje pa eksplotashon, exploitatiegebieden. Esei tambe ta un logro ku mi ta kontentu kuné pasobra e aña 2025 lo ta un aña kaminda nos lo tin ku bai ehekutá e proyektonan. Pa kuminsá awor aki nos tin ku bai buska un kontratista pa yuda nos ku e manera nos ta bisa na hulandes bouw en woonrijp maken pa hasi e área kla pa asina por bai kuminsá traha riba e kasnan. Ke men mirando bek na 2024, mi ta kontentu ku di e manera ei nos por a logra di saka un par di proyektonan grandi pa traha riba e problema di awa, e problema di desagwe, muchu awaseru, pero tambe un logro importante mirando e proyekto di bibienda pagabel, bibienda, proyekto bibienda pagabel, pa nos por bai traha riba e kasnan ku nos hendenan mester. Ku periodo di awaseru i un oumento den kaso di dengue, e kampaña di konsientisashon di salubridat públiko lo intensifiká. Nina den Heyer, diputado, a aklará ku e enfoke ta riba prevenshon i eduká hendenan pa evitá área di reprodukshon di e sangura. Manera mi ta kere ta konosí ku nos a saka un komunikado kaminda ku nos ta bisa ku nos ta mira un subida den e kantidat di kaso di dengue. I pa e motibu aki nos a bisa tambe nos ta bai duna informashon un tiki mas agresivo pa konsientisá nos hendenan ku atrobe nos ta den e periodo di awaseru, mesun kos ku tur aña. Ta e momento tambe ora ku nos tin ku enfatisá riba e pida di kòrda prevení Pa tin kamindanan ku awa por keda para, anto asina ku sangura por haña kaminda di pone nan webunan anto sigui brui. Esaki no ta otro, e aña aki tambe nos ta mira atrobe e asuntu di dengue ke ta subi, anto nos ke konsientisá nos hendenan. Di parti di Salubridat Públiko lokual ku nos a hasi banda di e kampaña di konsientisashon ku nos ta bezig kuné fo'i aña pasá òktober, Nos ta bai intensifiká esaki, anto pone hopi mas atenshon tambe kon pa prevení tambe pa wòrdu piká dor di sangura. Pasobra kontrali di lokual ku hendenan ta pensa ku e dengue, ku zika, ku chikungunya tambe por wòrdu traspasá ora e hende ta malu, anto bo ta bandi dje e tosa riba bo etcetera. No, dengue, chikungunya etcetera ta wòrdu traspasá via di sangura. E virus ta wòrdu traspasá via di sangura. Dus, ta importante pa bo evitá di wòrdu piká dor di sangura tambe. Esaki di mes bo por logr'el dor di tene bo kas será sierto ora ku bo sa ku ta e ora di sangura, hopi bia despues di atardi, promé ku anochi. Hunta bo kurpa tambe tin ku e date nan ta yam'el. I tambe bisti paña manga largu, anto evitá di bisti pretu, mi mes a faya den esaki awe pero ta trempan ainda, pero bisti pañanan blanku di koló pa evitá tambe ku sangura ta ta bini seka bo. Dus esei di parti di Salubridat Públiko, manera mi a bisa banda di e parti di konsientisashon, nos tin tambe ku nos servisio di vectorcontrole manera nan ta yam'é, ta pará tambe pending. Nos tin palabrashon ku hospital i laboratorio, mesun kos ku aña pasá, ku na momento ku tin sospecho ku tin hende ku tin e dengue pa pa mèldu esaki pa asina nos departamento di vector tambe por sali bai na e adrès Hasi un chekeo wak si tin kaminda ku por tin sangura ta brui. Dus nos ta hopi aktivo riba e área aki pa evitá ku nos por haña nos den situashonnan ferfelu manera nos islanan ruman a haña nan den pasado. A logra firma un akuerdo pa un cao nobo entre AFBW i FCB, ku ta prolongá i ahustá e cao eksistente. José Capella, visepresidente di AFBW, A resaltá ku e kambio ta den benefisio di e trahadónan. Kaminda un bia mas nos lo firma un cao, den e kaso aki na Fundashon Cas Boneriano ta prolongashon i kambionan den e cao eksistente pa e temporada di binti 25, 2027 i alabes pa FAW tambe ta un siman hopi grandi kaminda den un siman nos a firma Dos cao, Unu, esun di mas mihó den historia di Boneiru ku ta esun di Telmo i awe nos ta sera e siman ku esun di Fundashon Kas Boneriano ku tambe ta un tremendo cao. Mi tin ku yama danki na señor Oliana, direktor di Fundashon Kas Boneriano kaminda mi mes ta empleá i por bisa komo werkgever, mi ta un bon werkgever. E no ta simplemente duna so, pero e ta premia su trahadónan kaminda e ta mira prestashon. I mi por bisa di e trahadónan di Fundashon Cas Boneriano, nan ta trahadónan hopi enbolbí den nan trabou. Nan ta traha i komo tal nan pasobra nan ta presta, nan ta wòrdu premiá tambe. Anto awe nos ta sumamente gradesido na señor Oliana i tambe henter e direktiva di Fundashon Cas Boneriano Ku nos ta bai firma e prolongashon di e cao, anto ku esei tambe nos ta mustra un bia mas ku Fundashon Cas Boneriano ta un werkgever serio ku ta mira pa bienestar di su trahadónan, pero tambe nos komo trahadó nos ta sa di duna tambe pasobra nos ke mira kontinuidat di e kompania. I ku esei mi ta gradisí un bia mas ku nos por a yega hopi rápido na komprondé otro pa e puntonan ku nos kier a mira kambiá i tambe ahustenan ku ta bini den e cao nobo. I esei ta demostrá tambe ku nos tin un bon verstandhouding pa ku e vakbond i tambe e Fundashon Cas Boneriano i ta p'esei tambe Awe ku goso nos ta firma e cao aki. Direktor di Fundashon Cas Boneriano Ben Oliana ta ekspresá orguyo pa dedikashon di su trahadónan. Ta kompartí tambe e progreso di FCB i e importansia di outomatisashon pa mehorá servisio. Ku mi ta hopi orguyoso i kontentu ku e kon e trahadónan ta kumpli na Fundashon Cas Boneriano. Pa mi por bisa bosnan Tin ora mi mes sinti weli di nan, pasobra tin ora nos ta draai kinan nan oranan basta largu. Un ehempel, abi ta djabièrnè tin e dos ora nos ta baha, si boso ta no kere, si boso pasa na fundashon den kareda di dos ora ainda tin basta hende ta traha. Ta nifiká ku nan ta hasié ku amor, dedikashon i kontentu. Fundashon Gas Boriano ta kresiendo hopi lihé. Tin oro tin ora nos ta pensa e lastu añanan aki muchu lihé. Nos tin bai wak kon nos ta bai hink'é gui'é pa e bai mas mion. Nos a bisa semper ku fundashon ta krese i nos tin ku bai invertí den e sistema di outomatisering kaminda ku nos no ta tuma mas hende den servisio pasobra mas hende ta mas sèn pero nos ta Constata la caminda cu e ta imposibel. Nos ta drenta un trayecto awor aki cu Hulanda pa boso informacion pa nos por bira un toegelaten instelling ki esai ta encera, esai ta encera cu Fundacion Gas Boneriano por bay fia sèn mas barata enderes menos. Ku loke nos tin aktualmente, e ora ei bo ta haña mas oportunidat ku bo traha mas kas. E ta un trayekto basta largu, dos pa tres aña. Nos a kuinsa ku nan awa, e ta bayendo bon. Ta bin un lei pa islanan bes, Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Nan ta yama e Woningswet, por e ta bai traha riba midí di nos pa nos bai wak ku nos en bèrdat por bai fiasé riba merkado na Hulanda i un interes muchu mas abou i hopi kosnan mas mihó. E ta un trayekto basta pisá pa nos trahadónan, e ta bai a sigui hopi di nos trahadónan, pero mi ta kontento ku nos trahadónan ta kumpli ku loke nan tin ku kumpli kuné. La momento ku nos a sinta ku AFW na mesa, mi tin ku klòp, tin ku bisa ta Segun mi sa keda di dos of di tres, den un rati ora nos a yega na kombenio ku otro ku no tabata ni masha diskushon ku otro. Ta algu bon, algu masha bon mes, pasobra a FBW ta mira tambe ku na tur kaminda bo por saka saka su trahadó pasobra si bo hasi e E kompania finansialmente zwak e no por sigui. Anto ainan mi ta haña ku nos ta komprendé tur hopi bon ku bo ta duna e oportunidat tambe pa fundashon krese. La momento ku fundashon krese ku tin oportunidat sigur lo kumpli kesei pasobra e trahadó ta kumpli. Nos tin un palabrashon tambe ku nos ta bai hasi un onderzoek pa wak riba e merkado kiko e merkado ta bisa aktualmente. Nos no sa un hefe, un hefe di departamento di financia kiko ta gana na web, kiko ta gana na Telbo, kiko ta gana na Selibon, kiko ta gana na Flamingo of otro camindanan. Nos a bai haci onderzoek pa bai wak pasobra nos a bisa cu nos ke pa mi pa e trahador no keda atras, e tin cu crece. Pero e no por crece di mas, pero nos tin cu wak pa crece y nos lo sinta na mesa ora e rapport ta cla hunto cu vakbond pa yega na areglo cu otro. Atrobe esun importante den e fundacion ta e trahador. Anto akinan mi ke gradisí nan pa loke ku nan ta kumpli kuné i loke ku nan ta hasi pa e fundashon, pa nan mes i pa Boneiru. Danki. Voorzitter di ABVO, George Hernandez, ta duna informashon tokante e cao entre ABVO i FKPD, ku a keda firmá ku durashon di mas di un aña. E dokumento ta kontené derecho i obligashon di trahadónan. E negosashon aki a kuminsá for di aña pasá. Nos ta ban firma e cao di FKPD. Ta un cao kaminda nos por bisa ku tin un durashon di mas ku un aña, kaminda ku einan bo ta haña e derechinan i tambe e obligashonnan di e trahadónan e den ta wòrdu ankrá. Nos por bisa ku e cao ta meskos ku un Beibel, pasobra komo trahadó i komo dunadó di trabou ta eiden bo sea o ta pará tur bo kondishonnan di trabou i tambe bo obligashonnan komo trahadó bo tin. Loke nos por bisa ta, ta ta un negosiashon ku nos a kuminsá negoshá aña pasá, ta un negosiashon ku mi ta bisa kaminda e dos partidonan a sinta negoshá e e cao aki, kaminda nos a Atendé tur e artíkulonan ku nos ta bisa ku ta artíkulonan sigur, kaminda e trahadónan a bisa pa nos por negoshá ku nan. Mi ke bisa sigur nos ta tin un negosiashon hopi bon, un negosiashon kaminda e seriedat ta tei pa nos por negoshá. I fe akinan mi ke gradisí sigur gerensia Prinsipalmente Edilse, ku a sinta ku nos na mesa a negoshá e cao, mi por bisa ta ta un negosiashon ku, bo sa, bo no ta sinti un negosiashon ku ta ta tenshon, kara rabiá, pero kada partido ta ta trese nan puntonan dilanti kaminda kada un ta komprondé otro pakiko ta trese e puntonan aki dilanti. Anto mi ta bisa sigur ta ta un negosiashon ku kaminda ku nos tim negoshadó tambe, pasobra nos ta tin un tim negoshadó tambe, un be aki nan tambe lo bin dilanti ora nos ta bai momento di firma e cao konhuntamente ku presidente tambe di sindikato Boneiru i tambe demas miembronan direktiva di Boneiru, nos a negoshá den un ambiente kaminda bo ta bisa ku ta un ambiente kaminda nos a logra sigur adelanto pa e trahadónan di FKPD. Negosashon pa e cao nobo di FKPD tabata ameno i sin preshon. Edilsa Gulu, direktor di FKPD, a duna di konosé ku direktiva ta bai sigui lucha pa bienestar di trahadónan ku un paso adelantá di progreso. Ya ta Fila i George a indiká kaba ku e negosiashonnan a bai hopi ameno. Eigenlijk no tabata tin preshon, manera tur hende sa kaba mi a drenta FKPD na binti 21, kaminda nos ta tin un cao. Ku mi kompara e cao di 2021 ora mi a drenta pa e cao n'e momentunan aki, mi ta bisa nos a bai hopi dilanti na bienestar di nos trahadónan. Anto p'esei e direktiva aki di FKPD ta bringa i sigui bringa p'e tambe. Loke mi ta kere ta importante, anto mi ke aksentuá esei, mi ta spera ku e cao nobo, pasobra mi ta kere tur hende por a mira ayera riba nan papel salarial ku e salaris a bai basta vooruit. Anto mi ta spera di kurason ku kada ken lo duna atenshon na nan parti finansiero pa e ta estable, pasobra p'esei tambe nos ta bringa p'e. Nos ta bringa pa kada ken tin un parti finansiero estable ku bo por spar, ku bo por bai di biahe, pasobra mi ta kere esei tambe ta importante. Ta p'esei nos ta bringa pa mehoransa di e parti finansiero di kada trahadó. Meskos manera e cao aki nos a zòrg pa el a drecha di mi banda komo direktiva, mi ta kere tambe mi ta verwagt ku kada trahadó lo sigui duna manera ta awor i tabata ta semper, sigui duna nan apoyo i aporte pa e guia di nos klientenan, pa e seguridat di nos klientenan i pa nos klientenan i bo mes komo trahadó por sigui desaroyá bo mes den FKPD, pasobra mi ta kere esei FKPD ta para p'e. Nos por mira tambe den, tin un lembe lembe aki, nos ta mira den transkurso di añanan tambe ku e imago di FKPD a bira hopi mas mihó. Nos klientenan ta mas den pueblo, ta loke ta e vision tambe di FKPD, e rekonosementu pa ku nos klientenan, pasobra nan tambe ta persona ku tin e nesesidat pa sinti nan komo personanan ku ta hoort den e komunidat aki. Mi ta keda te akinan, mi ta hopi kontentu, mi ta gradisí na promé lugá Papa Dios ku ta na mi e energia, ku ta na mi e kurason i e bondat pa por sigui hasi bon. Anto mi ta spera, mi ta kere awe ta un dia hopi, mi ta kere un dia ku nos tin ku fiesta, un dia ku nos tin ku fiesta pa un cao ku ta Mi por bisa hopi bon, anto mi ta keda aki dos aña ku Dios ke, Dios ta mi forsa, bida ku salú pa nos sigui traha atrobe riba un cao mas mihó ku esaki. Direktor di Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano Giovanna Frans ta informá ku e tema di e aña ta Un transishon hustu na un estilo di bida sostenibel. Den Dia Internashonal di Konsumidó, 15 di mart, tin ekspektativa pa mas koperashon ku organisashonnan. Sí, ta asina ku un keho di un pasahero bin serka nos. Anto semper nos punto di salida ta nos ta manda un karta pa splika e keho anto pidi pa respetá e derecho di e konsumidó. Anto dependé di E kontesta, Nos ta wak kon leu kosnan mester sigui kana. Anto den kaso ki ZR no a kontestá dunando rèspèt na e derechi di e konsumidó, dus di e biahero, anto nos a mustra nan riba e kiko lei ta bisa na unda. Nos a haña un kontesta ku no tabata satisfaktorio pa solushoná e situashon. Anto ya nos a ripará e ora ku ta mihó ku nos pone hasi un petishon di handhaving. Ta ta un trabou si bo buska pa sa na Boneiru ki ken ta responsabel pa handhaving riba situashonnan di biahe aereo. Si. Anto e ora na momento mas sa ku ta na Hulanda nos mester ta na ILT, anto e ora nos a entrega un petishon pa handhaving. Esei ke men ku nan ta e outoridat di mas haltu ku por pone òrdu por wòrdu bisa riba ZR pa kumpli ku reglanan di lei. Anto den e kaso aki ta pa komuniká klave ku biaheronan pa evitá problemanan ku biahe, pèrdementi biahe, pèrdementi sèn, etsetera. El a splika nos ke no a wòrdu bon informá, pasobra normalmente parse ku nan ta duna bo bo dokumentonan di biahe, pero tur ta na spañó ku ingles, anto nan supos di splika bo bokal. Un ke otro. Bo ta mira riba e documento tambe cu ta highlight tur e informacionnan, pero e meneer ki ta splica mi cu nan no a bis'é nada, ke men el a haña e documentonan, el a paga, ora cu el a yega aeropuerto dos ora prome cu e tin bula, de parando den rij ora a yega su beurt pa e check-in nan ta bis'é sin e karchi ID, e karchi inmigracion di Aruba e no por subi vuelo, e no por wordo di check-in. Anto el a hañ'é tambe cu ya cu e no no ta por a yena e formulario del IE su so riba e sistema digital di Aruba, anto ke consecuencia cu e avion bay lag'e sin sin e por a subi e vuelo. Anto den casonan mi ta bisa eigenlijk e aerolinea tambe mester duna informacion corecto ora bo bay wak riba website enda riba website dus nunca minda bo no ta haya e informacion na papiamento of hulandes pa Tur hende por komprondé mesun kos, paso informashon asina mester aksesibel pa tur biaheronan, foral den nos nos kon ta bisa area aki ku ta hulandes ku papiamentu ta mas rekonosé, ta e lenganan formal. Anto tur kos ta pará na spañó ku ingles, e ora bo ta hinka e pasahero den un situashon ku e ta haña ke e tipo di kosnan aki. Enton nos a hala nan atenshon, nos a splika nan ku bo no por bai kobra èkstra gastu si bo mes a kousa e situashon ku al bisa. Un tiki dor di no informá korekto anto pa dun'é su derecho. Anto ya nan a nenga, nan a bisa nos den e karta, esei ta den e publikashon ku nos a pone tambe ku nan ta komuniká na hulandes. Na sorry na ingles ku spañó paso den e regionnan ku nan ta bula tur hende ta komprondé esei pero nan tin ku wak lei tambe enton lei ta bisa e mester ta aksesibel pa tur hende. Pasando pa otro informe nos tin ku presidente di UNTAF GB Jansen a informá ku a tuma lugá e instalashon di partisipantenan pa Reina i duonan pa Prins ku Pancho tantu hubenil komo grandi. Ta indiká ku interes ta hopi grandi pa e aña aki. Tabatin instalashon di e Reina Prins ku Panchonan, tantu hubenil i grandi. E bo mes ta mira, e ta ta un éksito rotundo. Bo ta mira ku tin hopi mas interes ku aña pasá i esei nos ta hopi kontentu kuné. Loke ta bai pasa ora aki, nos ta sòru pa tur medio di prensa haña e lista, informashon riba dje. Entonces pa e pueblo bo haña tambe. E cantidad a bira hopi mas tantu cu aña pasa y tambe m'a mira cu nan ta train hopi bon ke men di hendenan ta bay un tremendo show. Entonces bo ta mira e interes di nan plus di e mayor cu e hendenan otro ke men di ami ta hopi contento. Nos di UNTAF ta trahando duro pa nos wak logra e cos mas bunita. Mas ku una mas fantasia, eigenlijk mas fantasia den kos bunita anto pa engrandesé. Ta esei nos ke, pa e karnaval bira mas grandi i bunita. Mi ta kere esaki ta un stenchi pa nos engrandesé e karnaval, anto ya e hendenan djaki ta mira ku tin algu ku ta atraé nan, ya. Ena no mester bai afó. Aki mes bo ta keda disfrutá di un tremendo karnaval. Esei nos ta tratando pa dia pa dia e bira mas engrandesé. Mi ta pidi tur hende keda pendiente pasobra nos ta bai tini diferente aktividat awor aki. Manera bo sa mira e apertura tabata un éksito rotundo i e kos no ta sosodé si bo no traha. Nos ta traha hopi duru i nos ta trahando duru ke ta bai pa e siguiente aktividatnan. Ke men keda pendiente. So boso ta baña poko aktividat hopi atraktivo pa boso disfrutá di e karnaval. Mi ke bisa ku esaki ta sinkuenta aña di karnaval. E ta di karnaval ku su tumba eh. Anto mi ke pa e hendenan duna nan sosten mas tantu pasobra e sinkuenta aña no ta un kos loko. Un kos pa selebrá ta. Anto nos ta hasiendo nos bèst pa ora abo bai selebrá bo haña bo den un dushi ambiente, un kos trankil. I ku bo ta disfrutá di dje. Esei ta nos intenshon, p'esei un taf ta pará p'esei. Asina aki nos a yega na momento pa nos pasa pa un break, ora nos ta bek nos ta sigui ku mas informe. Keda ku nos. For di 19, 52 te ku awor. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó! E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma lugá seis di febrüari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Danki di a keda ku nos i nos ta bai pasa pa nos informenan di Hulanda. Aukje de Vries, parlamentario di partido VVD, a entregá un moshon unda ta urgi sekretario di Estado Zsolt Szabo pa implementá medidanan mas fuerte pa kombatí violensianan di integridat den atministrashon públiko di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Sitando kasonan resien, de Vries a deklará, Lamentabelmente nos a mira vários insidente inaseptabel resientemente. Un minister na Aruba a wòrdu detení pa sospecho di froude ku ta enserá permiso di estadia i trabou. Un eks miembro di parlamento na Sint Maarten a keda sentensiá na 18 luna di prizòn pa motibu di kumpra voto durante elekshon. Adishonalmente un eks minister na Aruba ta enfrentá un kastigu di tres aña di prizòn pa soborno, froude i abusu di poder. Miéntras tantu, un di e lidernan di partido ku ta postulá su mes pa elekshon benidero na Kòrsou ta será pa akusashonnan di labamentu di plaka. No por pèrmití esaki den Reino Hulandes. E moshon di De Vries ta enfatisá e urgensia pa atendé ku korupshon, abusu di poder i kriminalidat organisá den Karibe Hulandes. E Kámara ta pidi gobièrnu pa priorisá un aserkamentu mas fuerte den e strategia nobo di bon gobernashon pa mei mei di 2025 ku medidanan enfoká riba prevenshon di froude, kombatimentu di minamentu kriminal i promoshon di integridat. garantisando ku e akshonnan aki ta duna resultadonan efektivo i si nan no duna esaki, atachá konsekuensianan konkreto i ta sigui na òrdu di dia. Tario di GroenLinks PvdA, Raoul Wit, a destaká preokupashonnan pa ku seguridat públiko i kriminalidat organisá riba e islanan, refiriendo na insidentenan di aktividat kriminal armá. Tin un preokupashon grandi riba e islanan tokante e riesgonan aki i nos ta kompartí e preokupashonnan ei, White a bisa. El a pidi feedback riba e resultadonan di e bishita di Minister di Hustisia i Seguridat na e islanan. Szabo a sigurá ku su kolega Van Weel lo duna un kontesta detayá. E moshon ta enfatisá e nesesidat urgente pa reformanan pa garantisá transparensia, integridat i responsabilidat den gobernashon den henter Karibe Hulandes ku e meta pa fomentá konfiansa i stabilidat den region. Koalishon di GroenLinks PvdA ta boga pa un ròl mas aktivo pa atendé e impaktonan di kambio di klima na Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Pa esaki, miembro di Parlamento Raoul White a entregá un moshon na Kámara di Representantenan di Hulanda. E moshon ta destaká efektonan desproporshonal di kambio di klima riba nashonnan insular chikí, inkluyendo esnan den Karibe. Den su moshon White a deklará ku despues ku e panel intergubernamental riba kambio di klima, IPCC, a duna di konosé ku estadonan insular chikitu ya ta eksperensiando efektonan atverso signifikante di kambio di klima. Konsiderando ku gobièrnu a aloká solamente diesocho mion euro pa 2025, ku e montante aki lo baha drástikamente na 2026 i 2027. I rekonosiendo ku e paisnan di CAS tambe ta enfrentá retonan signifikativo pa mitigá efektonan atverso di kambio di klima. Ta pidi gobièrnu pa evaluá medidanan adishonal nesesario pa un polítika efektivo di klima riba e islanan i kompartí e evaluashon aki ku e Kámara i ta sigui na òrdu di dia. Islanan den Karibe ta sumamente vulnerabel pa subida di nivel di laman, orkannan mas fuerte i degradashon di medio ambiente kousá pa kambio di klima. Apesar di esaki e presupuesto aloká pa inisiativanan di klima den e region ta keda limitá i ta bai baha den e próksimo añanan. E moshon ta enfatisá e nesesidat pa medidanan i finansiamentu adishonal pa sostené e islanan den mitigashon i adaptashon na kambio di klima. E koalishon GroenLinks-PvdA tin komo meta pa priorisá e resiliensia di e teritorionan karibense komo parti di e agenda di klima di Reino Hulandes mas amplio. Ku esaki nos a konkluí nos informenan di Hulanda, permití nos hasi un transishon p'e informenan di den region. Ayera a tuma lugá inskripshon di tumba na Kòrsou. Durante rueda di prensa Minister Sithree van Heydoorn a gradisí kuerpo di hurado pa e trabou ku nan a bini ta hasi, mirando ku den e último añanan no tabatin diskushon pa ku e tumba ganó. Gradesido tambe na kuerpo di hurado p'e trabou tremendo ku nan a bin ta hasi último añanan ku no tin diskushon ora saka e tumba ganador. Mi ta kere e último tres pa kuater añanan aki nos por a eksperensiá esei kaminda no tabata tin diskushon òf pensamentu ku ta un otro un tumba mester a sali. Ah, naturalmente, lo bo skucha mas tumbanan ku lo bo bisa, Ey, esei tambe lo por tabata ta un posibilidat, pero nos a bin ta demostrá ku e resultado ku e komishon, ku e e huradonan presentá, ku nos por biba kuné. Anto einan tambe bo ta mira ku a bin profeshonalisashon den e trabou ei. Bisando esaki, ami ta mira dilanti un festival di tumba eksitoso. Fèko sa ku kaminda tin ku konta ku mi semper mi t'ei. Anto ban duna kada un di nos parti. Esunnan na kas ku ta mira nos ku lo ta aki den nan pa disfrutá. Kòrda semper, bo komportashon ta e presentashon di mas bunita ku bo por duna. Maske kon bunita bo bin bisti, si bo no komportá bo bunita i pa nos tin un festival di tumba sin ningun, ningun kosnan ku nos tin ku lamentá, bo ta kontribuyendo bo tambe na hasi e festival aki grandi. Doña Elia Isenia na inskripshon di tumba a duna di konosé ku su persona ta sintié hopi kontentu i felis. Su persona a traha 46 aña rondó i den tumba. El a dediká hopi na e hóbennan i yuda tumberonan mas grandi. Mi tin ku bisa den mes ora, pasobra mashora mi ta sinta einan, mi a sinti manera ta ensenario di festival di tumba mi a subi, mi ta sinta mi ta sinti kon mi kurpa ta tembla, kon mi tin manera un nervio, pero no ta nervio ta un tenshon, un emoshon bunita. Anto m'a purba na no hasi maluku paso mi tin ku papia. Awe 26 di yanüari dia di inskripshon di Festival di Tumba ta 26 ta un sifra un un fecha ku ami no ta lubida nunka paso ta tres bia riba mesun fecha aki m'a keda korona komo reina di tumba aki den Festival Center. Danki, danki. E aplausonan a bati aki banda, ma m'a yama danki numa. Un tin un muhé na mundu mas felis ku Elia Isenia pa loke a mak hasi pa mi e aña aki. Mi ta sinti mi hopi, hopi kontentu, hopi felis. M'a traha 46 aña rondó i den tumba. M'a dediká hopi na hóbennan, yuda tumberonan mas grandi, bo bisa adulto. Mas hopi pa mi mes. Tumba a pone mi yora di tristesa paso mi por kaba ku komposishon. Tuba tumba a pone mi hari ora m'a kaba. Tumba pone mi yora di emoshon ora nan a korona mi. Anto tumba a pone ku en bes di mi kobra ònderstant, tumba a duna Elia i Senia trabou. Ora mi ta kobra 25 euro na ònderstant, m'a bai sin sèn drenta aki den, sin niun depchi den mi man, kanta tumba, gané. Anto haña e kosnan ku mi tabata ke. Tumba duna mi porta habrí. Tumba a laga mi ser rekonosí ku amistatnan bon, hende bon ku te awe mi tin nan kanti mi. Tumba a bira mas grandi den e sistema kon e ta wòrdu komponé. Pa loke ta trata e sekso femenino, Doña Elia Isenia a duna di konosé ku e tin gana di mira un reina di tumba. Su persona ta habrí pa yuda e sekso femenino. Tumba hasi hopi pa mi. Tumba ta grandi, 53 aña. Ma tumba a bira mas grandi den e sistema ku nan ta komponé, e komposishonnan tambe a bira mas grandi. Tur hende a bira mas konsiente ku bo no ta skibi un chabelita bin kuné. Bo ta skibi kon na tinu ku pueblo por komprondé, un mucha chikitu por kant'é, anto bo por sigui kant'é pasobra e tin un fundeshi. Tur hende bira sabí, tur kompositor. Mi kier a bisa tur na tur kompositor, éksito ku bosan tumba 2025. Na e sekso femenino, m'a bisa un bia pero por ta nan tur un tende mi, boso kada unu ku ta bai presentá, pasobra mi tin gana di mira un reina di tumba, mi tin gana, boso kada un ku ta bai presentá n'e festival 2025, Buska kontakto ku mi. Mira aki online asina aki mane mi ta aki mi ta bisa mi number si mi telefon si no e ora mi importa ei. Por fabor buska kontakto ku mi mi ta guia bo no den kanta pasobra mi ta un bon un kantante fe djaki te aya pero si mi ta duna bo eksperensia duna mustra bo mi eksperensia duna bo guia yama mi hopi tin mi number no tene miedu. Laga miedu tin miedu di miedu, bosnan no tene miedu. Yama mi, mi t'ei, loke mi sa, loke mi por, loke mi tin, mi ta duna boso kada un pa boso tambe bria manera ami a bria 35 aña pasá aki den Festival Center. Shonnan danki. Kambiando di topiko nos tin ku entrante djamars 28 di yanüari preis di gasolin i diesel na Kòrsou lo subi. Na mes momento e tarifanan di koriente i awa lo baha i entrante djasabra promé di febrüari. E preis di gasolin lo subi ku poko mas di dos sèn pa liter, miéntras ku diesel lo subi ku shete sèn pa liter. For di djamars outomobilistanan lo paga 2.07 florin pa liter di gasolin, ku diesel. aserkando e mesun preis. E oumento ta wòrdu atribuí na gastunan di atkisishon internashonal mas haltu pa tur dos kombustibel. Pa koriente i awa, RAC a indiká ku preis lo baha debí na diferente faktor, miéntras ku tabatin un oumento leve den gastunan di kombustibel pa produkshon di koriente. Esaki ta wòrdu kompensá dor di e kitamentu di un komponente den e tarifanan ku a wòrdu apliká for di òktober 2024 pa kubrí gastunan operashonal pa e planta di koriente Boho. Komo resultado e preis di koriente lo baha ku dos sèn pa kilowatt ora, ku e grupo di tarifa mas abou awor ta paga aproksimadamente 57 sèn. Tarifanan di awa tambe lo baha ku un bahada di 13 sèn pa meter kúbiko. Den e grupo di tarifa mas abou, e kosto pa 1000 liter awor lo ta aproksimadamente 8.13 florin. E redukshon aki ta bini di gastunan di koriente mas abou pa produkshon di awa i un faktor korektivo positivo pa desèmber 2024. Empleadonan di e korant lokal Nobo a risibí un karta kaminda ta anunsiá ku e publikashon lo stòp fin di luna aki. Nobo ta un korant ku sede na Kòrsou ku ta entregá notisia i informashon na papiamentu ku ta kubri un rango di tópiko manera notisia lokal, deporte, kultura i eventonan internashonal. E korant a mantené un presensia aktivo riba plataformanan di media sosial manera Facebook, kaminda regularmente ta kompartí aktualisashonnan i informenan di notisia. Adishonalmente lektornan por haña akseso na e último artíkulonan i desaroyonan atraves di su wèpsait. Empleadonan lo keda den personal te dia 31 di yanüari i ta spera ku e korant lo notifiká su lektornan formalmente di e siere den e próksimo dianan. A yega momentu pa nos pasa pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos ta sigui ku mas informe. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Nos ta bek televidente y nos ta bay sigui cu demas informenan di den region. Djasabra mainta durante seremonia protokolario na okashon di Dia di Betico, Promé Minister demishonario den su diskurso komparando e lucha di Betico pa e status aparte di pais Aruba ku e konstrukshonnan di e kas ku yama pais Aruba. Si Betico lo tabata na bida, awe el a kumpli 87 aña. Betico a nase dia 25 di yanüari 1938 den e pueblo di Santa Cruz. Den un hogar humilde, kaminda semper tabata reina amor, disiplina, kompashon i union familiar. Su profeshon tabata maestro, pero bida a hasié un dirigente di henter su pueblo. I destino a hasi ku el a bira un luchadó ku a rebibá i realisá e kousa di e pueblo arubano pa su libertat. I sin duda e trayektoria di Betico Croes komo polítiko tabata hopi impreshonante. E lucha tenas ku el a hiba pa logra e deseo di e pueblo arubano i tur e sakrifisionan personal i familiar ku el a hasi pa asina por logra e anhelo di nos pueblo, esta un Aruba outónomo den Reino Hulandes. Un di su palabranan hopi bunita tabata ta, E felisidat ku mi ta deseá pa mi propio yunan ta e felisidat ku mi ta deseá pa henter e pueblo di Aruba. I ta esei mes el a hasi. El a kombertí e lucha den e felisidat di henter nos pueblo. Histórikamente, e anhelo pa libertat a biba dékadanan largo den kurason di tur arubiano. Lidernan polítiko grandi promé ku Betico a hiba e lucha. Aki mi ta referí na Henny Eman, konosí komo Henny Bieu, Juancho Ruskin, Shon A. Eman. Kada un di e lidernan polítiko aki tin nan kontribushon na e lucha pa nos status aparte i nan kontribushon ku awe Aruba ta un pais pionero den nos region i nos mester rekonosé semper i rekordá e kontribushonnan aki. Meskos, nos mester rekonosé no solamente e kontribushon na Betico Croes pa e logronan aki, pero tambe e gran logro di Betico Croes, esta e status aparte i mas ku tur kos, su lealtat na e deseo di nos pueblo te na final. Ora Betico a bolbe di su estudio for di Hulanda den fin di añanan 60, el a realisá ku den pueblo ta biba un anhelo pa libertat. Un lucha pa libertat ku e lidernan polítiko promé kuné bèrdat a kuminsá kuné, pero a bandoná den añanan 40. Ora Betico a bolbe di su estudio na Hulanda den fin di añanan 60, el a realisá ku den pueblo ta biba un anhelo pa su libertat. Un lucha pa libertat ku e lidernan polítiko promé kuné bèrdat a kuminsá, pero a bandoná den añanan 40. I hopi biaha mi ta kompará e lucha pa nos status aparte ku konstrukshon di un kas. E kas ku yama Pais Aruba. Ora ku Betico a topa ku e fundeshi, el a ripará ku ta un fundeshi bandoná, den mal estado. El a disidí di kuminsá drecha e fundeshi, finalisá e fundeshi, lanta e blòkinan, traha e dak. I despues ku el a pone porta i bentana, el a entregá nos e yabi pa nos biba den e kas aki ku yama Pais Aruba, un pais outónomo di Reino Hulandes. Lamentablemente, algun ora promé ku nos a drenta den e kas aki ku yama Pais Aruba, el a haya un aksidente i despues di 11 luna den koma a fayesé. E mes no por a biba den e kas akinanan ku el a konstruí pa nos. Nos sí tin e honor i privilegio ei. P'esei, nos mester kuida e kas aki, stima e kas aki ku yama Pais Aruba. Pasobra nos sa ku e lucha ku Betico Croes a hiba pa Aruba su status aparte no a bai fásil, e no a bai sin sakrifisio. E mes a bisa hopi biaha sí, ku no tin lucha sin sakrifisio i no tin sakrifisio sin gloria. Ku nos a logra nos status aparte ta danki na Betico. Riba esei no tin diskushon. I no ta bon tampoko pa di ningun forma purba kambia e historia aki, pasobra esei lo ta un falta di rèspèt, un traishon kontra henter e pueblo ku a lucha skouder ku skouder ku Betico. Esunnan ku a wòrdu gòlpiá, asta tirá, esunnan ku a wòrdu enkarselá, tur esnan ku a lanta kontra opreshon ku tabata tin e tempu ei. No lubidá ku nos status aparte tabata posibel solamente ku e apoyo masal i e union di henter nos pueblo. Falsifiká historia ta un falta di rèspèt kontra tur. Nos status aparte ta un logro di henter nos pueblo liderá magistralmente i stratégikamente pa Betico Croes. Presidente di Parlamento Gerlin Croes tabata presente durante e ceremonia protocolar riba Plaza Betico Croes. Señora Croes a duna di conoce cu mester di comprension y respet por a mira hopi video di discurso cu Betico Croes a hiba na Hulanda e tempo aya. Cual ta algo hopi bunita pa realisa cuanto respet e tabata lidera y mas cu tur cos e amor pa pais Aruba tabata guia su decisionnan y su palabranan cu e tabata comparti. Presidente di Parlamento señora Gerlin Croes awe tabata presente ayera tambe pa locual ta dia Betico. Sigur e ta importante pa nos honra Betico Croes. Sigur sigur, laga mi cuminsa na duna comunidad di Aruba pabien awe ariba Dia Nacional, un bunita celebracion y mi ta kere tambe sigur un recordatorio di ya gran logronan cu tabata tin pa dor di señor Betico Croes haci pa nos pais Aruba y cu esaki inspira nos comunidad pa sigui lucha cu determinacion pa un desaroyo positivo pa Aruba. Con nos por duna mas contenido na un desaroyo positivo riba nos isla? Mi ta kere hopi mas comprension, pero alabes tambe hopi respet, ta locual cu nos a wak cu señor Betico Croes a sa di lidera cada dialogo y discusion cu el a hiba pa nos pais aki na Aruba afo. Ayera durante e conmemoracion nos por a wak hopi video di discursonan cu el a hiba na Hulanda e temponan aya y ta algo hopi bunita pa nos realisa Cuanto respet tabata lidera y mas cu tur cos e amor pa pais Aruba tabata lidera su decisionnan y su palabranan cu e tabata comparti. Y esaki mi ta kere na e momento aki ta hopi importante pa dianan manera awe recorda nos e importancia di esaki tambe. Pakico nos ta akinan, pakico en todo caso politiconan y dirigente dje paisnan aki a pone nan mes disponibel pa traha pa pais Aruba y kico ta e motibo cu nan ta haciele tambe. Cu esaki semper ta na bienestar di e comunidad y na bienestar di desaroyo di nos pais y cu nos ta keda sirbidor di e comunidad aki. Un di e personanan clave den e ceremonia ta ex minister Glenbert Croes. Señor Croes ta conta cu e dia aki ta special, no solamente pa su famia, pero tambe pa henter Aruba. E ta sumamente agradecido reflexionando riba dia di Betico. Sto conversando cu señor Glenbert Croes. Señor Croes, conta nos, awe ta un dia hopi special sigur pa famia. Sí, no, mi ta kere pa henter Aruba y mi ta sumamente agradecido. Bo ta reflexiona riba e celebracion di Dia di Betico, pasobra obviamente tur aña cu nos bin kinan, Nos speransa ta ku nos ta pone nos granito di arena riba preservá un memoria ku mester ta un lus den nos kada un nos kaminda komo siudadanonan ku ta biba na Aruba, pa nos siña apresiá enormemente, stima mas hopi e pais aki ku nos tin. I e echo ku Status aparte nos libertat a brinda nos e oportunidat pa nos progresá, Desaroyá nos mes ku nos propio kriterio, ku nos propio vishonnan, den un sentimiento demokratiko di libertat, eskohé nos gobièrnunan pa nan bai dirigí destino di nos pais, ku esei lo ta un sentimiento ku lo keda biba di generashon den generashon. I meskos nos ta hasi entrevista aki, Marco, awendia tur e grabashonnan aki, entrevistanan lo keda digitalmente wardá. Pa aki 20, 50 aña, generashonnan ku bin no lubidá ku yega unda ku nos a yega ta tin un kaminda di hopi empeño, hopi lucha, hopi sakrifisio ku ta forma e balor, e patrimonio inbalorable ku ta e fundeshi di e libertat ku awe nos tin komo pais i ku Nos traha duro pa pa nunca laga e instrumento di libertad ei bai perdi y pa e keda ta util den bida di nos pueblo, di nos pais, p'e sigui ta e instrumento cu ta catapulta nos desaroyo, nos progreso, nos bienestar, nos prosperidad y nos felicidad como pueblo. P'esey mes, cada aña cu nos bin, bo ta bisa, nos ta recorda e dia di Betico, su memoria. Pa e persona, ami ta bisa bo, nos ta recorda e dia di Betico pa loke su memoria lo mester keda representa den bida di e generacionnan cu ta bin. Laga e ta e luz di nan caminda. Nos tur mester un inspiracion, nos tur mester un idolo y cu ohala e lo por ta e idolo, inspiracion den e muchanan cu ta lantando pa nan cuida e pida baranca preciosa aki cu yama Aruba. Parlamentario di avp Wendrick Cicilia tabata presente durante e akto protokolario ku a tuma lugá riba Plaza Betico Croes, huntu ku demas parlamentario. Komo frakshon di avp, nan presensia tabata pa rekonosé e lidernan polítiko ku tin nan lugá den historia. Sí, no, sigur awe ta un dia unda ku primeramente nos tin ku felisitá komunidat di Aruba, felis dia di Betico, saludá e familiaresnan tambe, deseá nan un felis dia, felis dia di Betico. Mi ta kere ku pa nos komo frakshon di avp awe nos presensia akinan ta pa netamente rekonosé lidernan polítiko ku tin nan lugar den historia. Nos ta di opinion ku tur esnan ku a duna nan kontribushon na e desaroyo positivo di pais Aruba merece di worde reconoci y awe bo por a scucha tambe cu e autornan y architectonan cu awe nos tin nos propio derecho di estado, cu nos tin un democracia bibo, cu nos tin nos propio structuranan economico, financiero, ta danki na lidernan cu a lucha for di separacion te na e status aparte, Shon Henny Eman, Shon A. Eman, Betico Croes tur merece di worde reconoci y tin nan lugar den historia politico di nos pais y netamente nos ta awe pa reconoce tambe no solamente un personahe politico grandi pero tambe manera cu a worde indica awe un tata particular, un tata cu ta un tata pa un famia pero tambe presenta su mes como un tata pa un pais Aruba y netamente nos ta awe pa duna rindi e honor y e respet na un gran figura politico na Aruba. Segun señora Croes mas ku tur kos, komo formadó tin un responsabilidat asina grandi. Mester sa ku e momentu aki ta tratando ku un diskushon nashonal, un diskushon ku na final di dia mester resultá den un formashon di un gabinete pa Aruba. Bon, communication glitch no, mi ta kere ku formalidad ta ku momento ku tin desaroyonan ofisial ku e dos formadornan a punta mester komunika esaki ora na na pueblo di Aruba i esaki no a sosode ainda. Bèrdat mi ta wak ku tin hopi informashon ta wòrdu komuniká por medionan di prensa. Un kos mi ta pone si hopi prioridat riba dje di parti di sigur Partido Futuro ku nos tin un responsabilidat hopi importante na e momento aki ku nos ta enkargá di dje. I esaki tambe ta rekerí ku nos ta protehá tambe hopi informashon manera ku nos ta wòrdu pidí tambe pa hasi pa nos por protehá e proseso pasobra hopi bies ora ku bo ta wak informashonnan ta bai efo osea ku nan ta realidat òf ironio nan por trese tòg bo sa mas konsternashon òf nan por tòg daña e relashon òf e proseso i esei ta inesesariamente. Mi ta kere mas ku tur kos komo formador i ku un responsabilidat asina grandi nos mester sa ku na e momento aki nos ta tratando ku un diskushon nashonal, un diskushon ku den tur sekresia na final di dia mester resultá riba un formashon di un gabinete pa Aruba. Dus den parti Partido Futuro nos semper a bisa informashonnan ku wòrdu komuniká na afó lo mester wòrdu kanalisá entre e formadornan i lo mester ta un komunikashon ofisial e ora ariba e proseso. I esei nos a eskohe pa hasi tambe di nos banda sigur pa protehá e proseso. Mira tambe reunionnan a tuma lugar, entre otro tin señor Geoffrey Wever ku señor Arthur Dowers. Kon kon esaki ta wòrdu katalogá? E formadornan no a papia ku otro tur esten, pero sin embargo e otro otronan otro kandidatonan pone riba lista si? No, sa ta tin komunik dus e formadornan ta tin komunikashon ku otro. E reunionnan ofisial ta kontinuá e siman benidero. Pero pa awoki tur kos ta keda manera status quo. A duna 48 ora supuestamente, esei no ta e kaso. Bon, ofisialmente na ningun momento partido avp a informá nos ku tin un ultimatum, ku tabata tin desishon. Na ningun momento nos a wòrdu notifiká di esei, al kontrario riba medianan sosial sí nos a tuma nota ku tabata tin deklarashonnan hasí i tur esaki, pero Hasta segun mi ta komprondé entre kandidatonan tabata tin komunikashon, a verifiká ku na ningun momento esaki ta bèrdat. Dus e ora mi ta, p'esei mi ta bisa un ratu pasá, nos ta na e momento aki ku un proseso hopi. hopi importante bezig pa pais Aruba. Laga nos mantene nos mes calmo, respeta e proceso, pero tambe mi ta kere mester canalisa mihor tur dos partido ora cu nos ta comunica pa nos comunica esaki hunto. Nos a oficialisa dos formateurschap, dus nos lo coordina esey. En todo caso futuro ta keda mantene su posicion cu nos ta anda diligentemente cu informacion pa locual cu ta locual cu ta e formacion y ora cu tin decisionnan of ora cu tin claridad of ora cu tin nos ta sinti cu ta e momento pa nos comunica cu pais Aruba kico ta pasando oficialmente nos ta haci esaki. Asina aki nos a conclui nos informenan di den region y nos ta haci pase pa nos informenan internacional. Presidente Donald Trump a imponé sanshonnan kontra Colombia komo represaya pasobra e presidente di Colombia Gustavo Petro a nenga dos avion ku kolombianonan deportá for di Merka pa baha na e pais. E mandatario kolombiano a bisa ku tin ku trata siudadanonan kolombiano mihó i no transportá nan komo kriminalnan den un avion militar, sino avion komersial normal. Ta anunsiá ku e deportashon di kolombianonan despues ku Trump a tuma mando bèk komo presidente i a kuminsá saka tur ilegal di e pais. Otro medida ku Merka a imponé ta ku entrante awe e konsulado kolombiano no ta prosesá visa mas pa Merka. Esaki ta impedí kolombianonan di biaha pa Merka e ora ei. Un wes federal na Merka a blòkia un òrdu ehekutivo di presidente Trump pa laga e yunan di imigrante ilegal bira siudadano merikano for di nasementu. E wes ta yama e plan flagrantemente inkonstitushonal. Na momento ku Donald Trump a tuma su funshon komo presidente, mesora el a firma vários òrdu ehekutivo. Un di esakinan tabata enserá abolishon di e asina yamá siudadania di derecho di nasementu. Bou di e lei aki, muchanan nasé na Merka ta haña siudadania merikano outomátikamente, sin importá e orígen òf status di residensia di nan mayornan. Asina aki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa bo Energia TV. Nos ke yama bo danki pa semper bai ta den sintonia i mi ke rekorda bo ku awe nochi pa bo sintonisá Safe Space ku Seina. Danki pa semper bai skohe nos, nos ta desea bo un felis anochi. Bon siman.